Puas tas nkawd nyob. Sawv sawv. Zov ib no tsis pab tas, ib li, tsis khuaj yus zov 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 dib ntxog tas yus dib. Nkawd cas nyob ib no tsis pub neeg pab kuv yuav dib ne, nkawd zov peb noj xwb tiag nkawd zov no. Dib lawm, dib lawm, dib lawm, dib lawm, dib lawm, npawg dib, dib, dib. Dib los? Cov no Hmoob tuaj dib xwb, koj pheej dib dib yog dab tsi? Kuv hais tias yuav dib los kuv muag dib kom yuav dib. Npawg, es koj muag dib no koj muag li cas? Kuv ces tsis zaum no muag xwb, thaum nkawd ces tsis sawv mus ncig los ncig mus ncig los no muag xwb. Cas tsis nkag siab ne. Npawg, es koj muag tag nrho rooj no li cas na? Kuv niam muag rooj, muag cov dib xwb. Es kuv hais kuv yuav dib xwb na. Npawg, nyuaj, tsis nkag siab ces kuv yuav ib pawg no xwb li cas na? Ib pawg no mas 10 phav xwb, 10 phav kiag xwb. Koj yuav, yuav pab kuv yuav. Yuav ib pawg. Yuav ib pawg. Yuav pawg twg? Pawg no. Pawg ko. Loj kawg ntxim qab kawg npawg. Cov no yog dib Hmoob puag pem toj siab xwb ntag, nyuam qhuav mus de los nag hmo kiag tseem tshiab xwb ntag. Cov ntuj kub no mas noj dib mas qab. Ua cas nyiaj phav xwb. Ua, tos tos tos, koj twb tau them nyiaj. Twb them koj ne. Ua, kuv pom dib 10 phav koj muaj 1 phav. 10 phav koj tsis pom no twb yog tus lej ib thiab lub xum los. Ua, nuj xib huab phab ne, 1 phav. Yog ntawd ces mas muab dua tshiab, muab kuv daim koj los. Koj mas tau kawm ntawv dua tsis paub nyiaj li. Daim koj yog os. Daim no, nuj xib huab phab, phav. Cas koj tsis paub nyiaj na, koj tsis pom daim no twb txawv daim pas tas los. Es no yog nyiaj 2 phav xwb, yog nyiaj 10 phav. Nyuaj nyuaj ces koj muab daim koj, daim koj es 10 daim xwb. Nyuaj ces koj mas tsis paub nyiaj. Daim no thiaj yog. Pais. Yog tau noj dib mas tsis yooj yim kiag cov Hmoob no na.